Baie jare gelede was daar 'n permitstelsel vir gewere, sodat die Zuluetjies nou 'n bokkie kan skiet en so aan vir die pot. Die stelsel het nou verander. En die mense was vreeslik lief vir 'n punt 22. Inteendeel, ons was baie lief vir 'n punt 22, weet, want dit is 'n skelmgeweer. In elk geval, die punt 22 storie vir die ou Zulu, hy het net een geweer wat hy toegelaat is en hy verloor toe sy geweer. Want hy het 'n renoster gehad wat hom in sy patatland vreeslik gepla het. En hy moes toe gaan pleit by die magistraat op Empangeni waarom hy sy geweer verloor het. En dis nou weer 'n ou Zulu storietjie. Ekskuus, kan ek net hoor hoe het hy die geweer verloor? Maar ek sal nou verduidelik, want die renoster O, ons kom daar. Ons kom daarby. O. Want hy, jy weet, die 0.22 patroontjie is maar klein. Hy skiet daarmee die renoster. Hy wil nou die renoster gaan skiet. Nou hy sê toe nou vir sy ou seuntjie, hulle moet nou planne maak om die renoster te skiet. Nou staat hy vir die magistraat en pleit hoe hy sy geweer verloor het. Hy sê: "Mnumzane, sengilahlekelwe isibhamu sami. Awu, isibhamu sami, Nkosi, engisakwazi ukudubula inyama. Manje ukhona ubhejane. Umkhono lona ufohla amabhatata ami. Manje udlala amabhatata lokhu uhamba kanje kunyama nyama nyama. Hawu, manje mina ngiyacabanga ngiyabona lesi sibhanyana lekuyisibhamu uhlamvana u-0.22 ungaka nje, kuncane nje ungaka. Obhejane ungaka umkhono ungaka. Ngiyamtshela lo mfana wami ngithi siyomfica ubhejane ebusuku. Siyomfica thina siyohlahla sithele esihlatheni thina ngesibhamu lesi i-0.22 ankosi yami kungaka. Bese siyibone le bhejane, kodwa ngiyacabanga mina uhlamvu ungaka lo bhejane obhuduza amadadada. Ey, kodwa chabing. Ayikho, kungcono ngihambe mina ngisithele manje ngiyambona ubhejana lona, ubhejana uhamba ya uhamba le. Uyaqonda le manje uhamba ngamabhatata. Kungcono ngihambe ngemva mina, ngifike ngemva kwakhe. Yena uhamba le, ngihamba hamba ngemva kwakhe yena. Manje ngiyabona lesi sibhamu ngeke ilimaze lutho, ngeke ilimaze lento. Kungcono ngithathe lesi sibhamu ngiyifohle phakathi ngiyidubule. Umsile webhejana uqonde ethi manje ngiyahamba ngiyasitheleka ngiyahlohla isibhamu. Ngathi kathi ngiyayifaka isibhamu, Nkosi yami, ngithi gudlu isibhamu ukuhamba hamba hamba. Tu isibhamu sakhe.